i faddau ni am hyn ac i'n helpu ni unwaith eto i geisio dy wyneb. O Dduw, i ni yn o dro i dro yn ffeindio'n meddyliau yn crwydro ac i ni yn gweld bod ein corff yn flinedig ac yn enwedig ar Brynhawn Sul, i ni yn cydnabod o Dduw gwendid corfforol ac i ni'n gwybod mor hwydd y mae Satan yn gallu dod ac yn gallu sibrw drwy feddyliau i'n pennau ac i ni gallu crwydro mor gyflym. O Dduw, mae pob yr un ohono ni yn cydnabod hyn ac yn cyffesu ein gwendid hyd yn oed yn yr awr hon i dy addoli di ac i geisio dy wyneb di. Ac mae cywilydd gennym i gydnabod hyn, ond o Dduw, yr wyt ti yn dad sydd yn llawn trigaredd ac yr wyt ti yn gwybod hyd yn oed ein gwendid corfforol. Ac mor hwydd yw i ni dy adael di lawr wrth i ni geisio dy wyneb di. Ac felly ni'n gofyn i ti ym mhob ffordd y byddu ti yn ein helpu ni ac yn ein nerthu ni yn ystod yr awr hon ac yna yn yr oedfa gyda'r hwyr a thrwy gydol y dydd o Dduw y byddwn ni yn treulio'r diwrnod hwn mewn ffordd sydd yn dy blesio di ac yn dy ogoneddu di. Ac felly o Dduw y byddwn ni wedi treulio diwrnod fydd yn paratoi ni ar gyfer wythnos i dy wasanaethu di. Y byddu di'n helpu ni fod yr hyn dylsyn ni fod yn y byd tywyll yma, yn y byd llawn tristwch, yn y byd yma sy'n llawn anghrediniaeth. Y byddu di'n rhoi yn erth i ni i fyw bywydau fydd yn goleuo y bydd na oleuni yn dod o'n bywydau ni, hyd yn oed pechaduriaid fel ni. Y bydd na ryw oleuni, goleuni yr efengil yn tywynnu o'n geiriau ni, o'n hymatebion ni, o bob peth awn nawn, nertha ni o Dduw i fod yr hyn dylsen ni fod. I ni felly yn cyflwyno yr holl ddydd yma i ddofal di, ond yn arbennig nawr ein hoedfa ni yma, y byddu di yn peri y fraint i ni i cael gweld ffrwyth yn dod o'r llafur hon. Y byddwn ni yn cael gweld y ffordd y mae dy ysbryd i arwaith yn dod â phobl o'i tywyllwch i oleuni yr efengil. I ni yn gweddio Dduw ar ei ti weithio'n rymus unwaith eto yn ein plith ac yn ein gwlad. Yn cyflwyno dy bobl a weision sydd yn cyhoeddi dy air heddi, lle bynnag y byddant yn cyhoeddi dy air yn ffyddlon. I ni yn gweddio a byddu di yn dod a rhyw galondid iddynt hwythau hefyd, ac y bydd na fawr lawenhau yn y nefoedd heddiw wrth i nifer droi o'i pechod tuag at sancteiddrwydd yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, tyrd gweithio, bendithio, bydd yma yn bresennol yn ein plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dych ni gan i emyn arall rhif 266, 266, dyro i ni weld o'r newydd mae tŷ arglwydd yw ein rhan. 266 gan i sefyll i'w chanu. Mae'n testyn o 1 Corinthiaid penod 15 adnod 57. Epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid, bymthegfed benod adnod 57. Ond i Dduw y byddor diolch, yr hwn sydd yn rhoddi i ni fuddugoliaeth trwy ein harglwydd Iesu Grist. Nawr, wythnos diwetha fe edrychon ni'r adnod yn Timotheus yn dweud y geiriau yma, cynnes i ychydig y mae ymarfer corfforol yn fuddiol, eithyr dywioldeb sydd fuddiol i bob peth. Ac yn crybwyll y ffaith i ni yn aml, neu mae yna lawer yn treulio oriau ac yn gwario ffortiwn ar ofalu am ei cyrff. Ond mae Paul yn dweud fan hyn yn adnod 51, wele yr oedd yn dywedyd i chwyddi'r gelwch, ni hinon ni oll, eithyr ni a newidir oll mewn moment ar y drawiad llygad wrth yr utgorn diwethaf. Hynny yw, mae yna ddydd yn prysur agosau pan newidir ein cyrff. Hynny yw, cyrff y saint fan hyn, i ni'n dod â geiriau o galondid i'r saint, i'r rhai sydd yn blant i Dduw, bod yna ddiwrnod yn dod lle gallwn edrych ymlaen tuag ato, ac mae'n crybwyll y ffaith fe fydd yn digwydd yn sydyn, fe fydd yn digwydd yn andros o gloi. Mae'r gair yn dod o'r gwreiddiol atomos, neu'r dod hynny o'r gair hynny daw y gair atom, sef rhywbeth mor fach na ellir ei dorri neu rannu. Dyna pa mor sydyn, mewn eiliad fe fydd yn digwydd.
y byddwn ni yn cael y cyrff newydd yma. Felly pan dychwela Crist mewn amser sydd yn llai nag eiliad, fe fydd na newid syfrdanol. Ac diwrnod pan gellir dweud y tynnu'r ymaith y wisg o'n cyrff oddi ar yr hyn yw y gwir ddyn. Mae gyda ni y gwir ddyn, ein heneidiau ni, yr hyn sydd yn ein gwneud ni yn ni, ond i ni nawr yn goffod gwisgo'r cyrff yma i orchuddio fe. Wel, mae yna ddiwrnod yn dod pan tynnu'r y wisg yma i ffwrdd, ac fe roddi'r gwisg newydd i ni. Adnod 53, oherwydd rhaid i'r llygradwy hwn wisgo anllygredigaeth, ac i'r marwol hwn wisgo anfarwoldeb. Felly, byddwch chi'n gallu gofyn y cwestiwn, pam y gorbwyslais felly ar y nawr, ar y presennol, ar y corff? Pam fod rhai, i ni'n deall pam fod y byd yn treulio oriau, yn edrych ar ôl i cyrff, i ni gallu deall na, achos dyna i gyd, bydde fe'n rhyfedd petai nhw ddim, i ddweud y gwir. Ddigon hawdd edrych yn feirniadol ar y byd ac yn dweud edrychwch ar nhw'n gwario'r holl arian yma ar ei cyrff. Edrychwch ar nhw'n prynu'r bwydydd gorau ac yn mynd i'r gampfa sawl gwaith yr wythnos i cael ymarfer i'w cyrff ac maen nhw'n gwneud yn siŵr, maen nhw'n cael sawl wac bob dydd ac yn yfed y pethau iawn ac yn bwyta'r pethau iawn ac maen nhw'n cael yr holl bethau yma. Chi'n meddwl, pam y gorbwysles? Ac yna, chi'n deall pam, achos dyna gyd sydd ganddyn nhw. Achos rhyw gyfnod bach o ieuenctid sydd gyda nhw, ac yna maen nhw'n dechrau mynd i'w 40au, 20au. Dwi'n cyrraedd y 30au, chi'n dechrau edrych yn hen yn eich 30au. Dwi'n mynd cymryd hir nag yw. Dechreuais i cael sawl blewyn gwyn ar ymhen yn fy 30au, hyd yn oed yn fy 20au. Felly dwi'n mynd cymryd hir i'r corff i heneiddio. Ac pan o'n i'n cyrraedd 30, o'n i ddim yn gallu redeg mor bell ac mor gyflym ac o'n i pan o'n i'n 20. O'n i'n mynd yn andros y goloi pan o'n i'n 20. Ond yn sicr pan o'n i'n 30, dwi'n mynd cymryd hir, 30. Unwaith gyrraeddes i'r 40au. Wel, dyna chi, mae'r gwallt yn dechrau gwynu. Ac chi'n meddwl, wel, chi'n deall pam fod y byd yn ei wneud, mae'n amser mor fyr. A dyna gyd sydd gyda nhw. Maen nhw'n meddwl, dyma yw popeth. Dyma yw popeth sydd gen i, a pa bynnag hyd yw fy mywyd. Os yw mywyd i'n mynd i bara 30, os oedd marw yn fy 30au, mae rai fi wneud y mwyaf yn fe. Falle fyddai. Felly na mwyaf o'r 30 mlynedd. Os yw 50 mlynedd, 70, 80, 90, os oes gen i 100 o flynyddoedd, na'r mwyaf hynny fe. Ac fe dreulio ei holl amser ar arian yn edrych ar ôl y corff. Nawr mae'n ddealladwy. Pam fod y byd yn ei wneud e. Ond i'r Cristion, pam fod y Cristion yn treulio gymaint o amser? Yn gwastraffu amser yn edrych ar ôl y corff. Dwi'n dweud bod dim lle iddo fe. Ond fel dwedwn ni wythnos diwetha, i ychydig y mae ymarfer corfforol yn fuddiol, eithir diwioldeb sydd fuddiol i bob peth. Ac i ni'n gweld fan hyn pam, achos mae yna ddiwrnod yn dod mewn amser llai nag eiliad. Pan fydd Crist yn dychwelyd, mae e'n mynd i roi cyrff newydd i ni. Fe fyddwn ni'n cael gwisg newydd, ac fe fydd yn berffaith, am dragwyddoldeb. Felly beth yw'r holl boeni yma am sut dwi'n edrych, a'r holl beth yma'r holl amser ni'n treulio? Nawr wrth gwrs bod na le iddo fe i bwynt, a mae yna ddyletswydd ar y Cristion i beidio gwneud pethau sydd yn ffôl ac yn anoeth. Ond mae yna bwynt lle mae'n dod, lle ni'n addoli'r cyrff, cy'n addoli ni'n hunan. Ond i ni'n gweld fan hyn, y fe fydd na gyfnod yn dod pan fydd yr holl bethau yma'n ddaearol yn dod i ben. Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf ar farwolaeth a'r bedd. Ac yna buddugoliaeth Crist ac yna'r achos o ddiolch. Wel, yn gyntaf, marwolaeth a'r bedd. Adnod 55. O angau, pa le mae dy golyn? O uffern, pa le mae dy fuddugoliaeth? Neu uffern neu'r bedd, pa le mae dy fuddugoliaeth? Wel, ond nid yw marwolaeth yn beth erchyll. Mae'n fater difrifol i'w drafod. Mae'n anodd meddwl am farwolaeth. Does dim llawer o bobl yn hoffi meddwl am farwolaeth. Mae'n fater erchyll i'w ystyried. Mae'n llawn, fel mae'r adnod yn dweud, llawn colin, pigiad, marwol, poenus. Mae marwolaeth yn rhywbeth sydd yn dod â tristwch i bob un. Un o'r resymau am hynny, mae'n derfynol ond diwe o ran y cyfnod ar y ddeiar. Mae marwolaeth, pan daw marwolaeth, mae'n dod â cyfnod y person honno i ben.
ar y ddeiar. Dyw eu bodolaeth nhw ddim yn dod i ben, ond mae eu cyfnod nhw ar y ddeiar yn dod i ben. Ac felly mae'r elfen hynny o derfynoldeb yna, mae e wedi dod i ben. Pan mae rhywbeth i chi'n gwybod wedi, does dim gobaith, does dim byd arall gellir wneud, mae yna rhyw elfen o ofn yna, mae yna rhyw elfen o dristwch tu hwnt i eiriau, y mae'n derfynol. Dyna pam mae'n disgrifio fel pigiad gwenwynig. Os ych chi wedi cael eich pigo gan wenyn, mae e'n brifo. Peter chi wedi cael eich pigo gan neidr, bydde fe'n waith, siwr o fod, dwi'n gwybod sut brofiad yw e, ac mae'n dibynnu sut fath o neidr yw hi. Ond os yw e'n un o'r rhai mwyaf difrifol, mi fydde pigiad yn llawn poen ac yn mynd mewn i'r gwaith a thrwy'r corff ac efallai'n dod â marwolaeth o ganlyniad iddo fe. Mae'r gwenwyn, mae'r pigiad, mae'r colin yna'n beth erchyll. Dwi ddim yn rhywbeth dinod, dwi wedi cael ymhigo gan neidr. Dim math yna beth. Pan ni'n sôn am pigiad, mae e'n rhywbeth sydd yn brifo. Dwi ddim yn bleserus. Ac felly marwolaeth yw pan mae'r corff yn peidio bod. Hynny mae'r bywyd yn diflannu. Pan i chi yn cael eich dysgu gyda cymor cyntaf, un o'r pethau maen nhw'n dweud, ydych chi yw chwilio am arwyddion o fywyd. A'r peth pwysica. Chi ddim yn chwilio am beth eraill, chi'n chwilio a yw'r person yn fyw. Ac os oes yna unrhyw arwydd o fywyd, fe newch chi unrhyw beth i ofalu bod hynny'n parhau. Ac felly chi'n chwilio am anadlu yn gyntaf, siwr o fod. Chi'n teimlo'r croen i chi'n meddwl, dwi'n chwilio am ryw arwydd bod y person yn fyw. Achos pan mae marwolaeth yn dod, mae'r corff yn peidio. Mae'r bywyd yn diflannu. Nawr, mae'r elfen yma o'r colin o'r pigiad yma. Mae'n cynnwys y poen corfforol, ac yn aml mae hwnna'n wir. Fe ellir golygu hynny wrth i farwolaeth ddod, mae'n gallu fod yr boen yna corfforol oherwydd salwch. Ond hefyd, dwi'n siŵr, yn y colin yma, yn yr pigiad yma, yn yr boen yma, mae'n gallu fod yn cynnwys difrifoldeb y digwyddiad. Nid oes un yma, nag os. Dwi'n gwybod fel ffaith i chi, does dim un yma wedi profi marwolaeth o'r blaen. Chi wedi dod ar ei draws chi wedi weld yma yn eraill, ond ydych chi ddim wedi gael ddim wedi brofi fe. Chi'n clywed ambell waith am yr pêl-droedwyr yma, o dro i dro, pobl chwaraeon, falle sy'n syrthio yn farw, ac o sôn am un rhai blynyddoedd yn ôl, ac yn dweud oedd wedi marw am hyn a hyn o funudau. Wel, doedd e ddim wedi marw, achos fe ddath e nôl, oedd e'n gallu anadlu, falle oedd e galon di stop y curo, ond oedd e ddim wedi marw. Doedd hynny ddim wedi digwydd, ond maen nhw'n defnyddio'r term na, bys i'n hoffi beth nhw ddim yn defnyddio'r term hynny, achos petai e wedi marw, bydde fe dal yn farw. Achos pan mae rhywun yn marw, maen nhw'n marw, a dyna fe. Mae e'n ddifrifol. A does dim un o'n ni wedi brofi o'r blaen. Dyna beth sydd yn gwneud yn elfen mor erchyll ac yn frawychus. Falle byddwch chi wedi cael llawer i brofiad yn ymwneud â marwolaeth, dydych chi ddim wedi brofi fo'r blaen. Felly mae'r elfen yma o'r anusgwyl, mae'n rhywbeth tywyll amdano fe. Mae e'n fater sydd yn codi dychryn. Dyna pan mae'n cael ei alw yn elyn pwerus iawn. Mae marwolaeth mor bwerus. Mae'n afiach o beth, mae'n erchyll. Mae mor bwerus, does dim un wedi ei osgoi ar wahân i Grist. Does dim un wedi ei osgoi. Drychwch chi yn eich llyfrau hanes chi dros y canrifoedd. Ewch chi trwy'ch llyfrau hanes chi. Oes na'r un wedi osgoi marwolaeth? Dim un agos. Does dim un. Dwi'n gwybod fel ffaith i chi. Does dim un wedi osgoi marwolaeth. Does dim un brenin. Does dim un tywysog wedi osgoi marwolaeth. Does dim un gwyddonwr wedi osgoi marwolaeth. Ewch dros y cyfandiroedd y byd. Does dim un person mewn un twll neu chornel o'r byd wedi osgoi marwolaeth. Does dim un wedi osgoi'r colin yma'r pigiad marwol o farwolaeth. Mae yna lawer yr ymdrechu i osgoi effaith heneiddio, ond ydyn nhw. Ni'n gweld trwy'r amser. Yr eli yma i'r croen, i chi'n gweld ar eich hysbysebion teledu, hwsgwch i'r eli yma, ac fe fydd yn gwneud eich croen chi'n edrych yn ifanc am 5 mlynedd falle. Falle 10 mlynedd, falle fydd yn llwyddo neu chi edrych yn weddol, ac i ni'n trio peidio edrych yn hen. Ac yna mae'r lliwio'r gwall pam, mwyn i fi beidio edrych yn hen. Mae mwyafrif felly, chi'n gweld nhw, chi'n trio meddwl, wel, odyn nhw'n hen neu beidio, chi ddim yn siŵr. Pam? Achos mae'r gwisg
Mae'r croen, mae'r gwall, mae popeth. I ni'n trial yn gorau beidio mynd yn hen. Ac i chi chi deall i bwynt. Achos mae marwolaeth ac mae hynnydio yn beth erchill. Mae yn beth ofnadw brawychus ac yn meddwl bod chi mynd i fynd yn hun ac yn hun nes yn y diwedd byddwch chi'n marw. Mae yn rhywbeth difrifol. Dwi ddim yn rhywbeth bleserus i feddwl amdano. Dwi ddim yn rhywbeth neis i brygethu amdano. Ond chi'n meddwl beth, hyd yn oed y gwyddonwyr hynny, mae yna lawer ohonyn nhw siwr o fod dros y blynyddoedd wedi meddwl, sut fedrwn ni osgoi marwolaeth? A mae'n rhyfedd ond diwedd bod nhw ddim wedi ffeindio ffordd o wneud e. Maen nhw'n gallu anfon pethau, mae'r batri di redeg mas yn ôl pob sôn, maen nhw'n gallu anfon pethau rhwng y gofod ar ôl 10 mlynedd o hedfan, a maen nhw'n cyrraedd rhyw bwynt, a di darllen llawer amdano fe, ond yn ôl pob sôn, mae'r batri di redeg mas, just ar yr adeg oedd e fod i lanio a tynnu lluniau neu beth bynnag. Ond maen nhw'n gallu gwneud pryfeddodau'r gwyddonwyr yma, maen nhw'n gallu gwneud pob math o bethau, a maen nhw'n gallu cerdded ar y lleiad, ond dyn nhw ddim yn gallu ysgoi marwolaeth, dim hyd yn oed i'r anifail lleia. Dyn nhw ddim wedi gallu meddwl sut allwn gael llygoden i beidio marw. Ond maen nhw mor glyfar, maen nhw'n gallu gwneud yr holl bethau yma, maen nhw'n gallu cael ffonau symudol sy'n gallu popeth i chi, ond dyn nhw ddim yn gallu ysgoi marwolaeth. Dyn nhw ddim yn gallu ysgoi afiechydon. Dyna pa mor bwerus yw marwolaeth. Mae'n erchill. Mae crafangau creulon marwolaeth yno yn gafael ar pob un ohono ni. Yr enwog, y pwerus, y cyfoethog. Ydyn nhw'n gallu ysgoi hyn? Fel dwi wedi dweud sawl gwaith, mae jyst yn fy nharo fi bob un wythnos. Does dim un wythnos yn mynd heibio. Os i chi yn yr arfer o mynd ar y we a bod yr gwefan yn dod i fyny o'r newyddion, fe gewch chi'r 3 bocs yna o'r llunio'r newyddion diweddara, ac un o'r 3 yw rhywun enwog sy'n newydd farw. Trwy'r amser, bob wythnos, 2-3 gwaith yr wythnos, dyn nhw ddim yn gallu ysgoi marwolaeth. Sdim os pa mor enwog nhw, sdim os pa mor soniarus yw eu llais nhw, sdim os pa mor bell maen nhw'n gallu cicio'r bel, sdim os pa mor glyfar yw ymenydd nhw, sdim os pa mor gegog yw'r gwleidydd sydd yn gallu sefyll o flaen pawb ac addo ac torri'r addewidion, sdim os pwy yw nhw, sdim os yw prif weinidog a'i ffeidio, dyn nhw ddim yn gallu ysgoi marwolaeth. Fel eto dwi wedi dweud sawl gwaith. Bob tro dwi'n paratoi yn fy stafell i gytre, pan dwi'n cael seibiant i edrych lan, dwi'n gweld yr car hir yna, ac yna mae'r arch yn cael ei chludo i'r fynwynt. Bob dydd. Sawl gwaith. Bob, sy'n ni'n dweud bob awr, siwr o fod, petawn ni'n edrych i fyny pob awr, mi fydde fe siwr o fod o fewn bob 30 munud i awr. Mae yna angladd yna, bob dydd, trwy'r flwyddyn. Dwi ddim yn stopio. Does dim un cyfnod lle mae'n stopio. Dyna pa mor bwerus yw marwolaeth. Dyw's marwolaeth ddim yn cael seibiant am dymor. Sa'n gwybod yr ystadegau fan hyn, ond mae'n digwydd bod yna rhywun yn marw siwr o fod bob eiliad. Yn y byd yma, mae yna rhywun yn marw bob eiliad siwr o fod. A dim dim ond un siwr o fod, 10 cannoedd o bobl. Dyna faint o bobl sy'n yma. Dyna pa mor bwerus yw marwolaeth, bod pobl yn marw bob un eiliad. Ac os ych chi'n meddwl am hynny, ystyriwch y tristwch sydd byd eang. Bob tro mae yna un, a pan mae yna un yn marw, y tristwch, y terfynoldeb yna. Pam? Achos bod angau yn llawn colin. Mae'n llawn pigiad. Dyna gyd yw e. Mae'n erchill o beth. Mae'r pigiad marwol yma. Nawr, beth sydd yn achosi hyn? Wel, mae Genesis yn disgrifio i chi'n berffaith pan syrthio dyn oherwydd pechod adda, yr addewid oedd hyn pechad i. Bydd di ananifydd i fy rheoli ac fe ddaw marwolaeth mewn. Dyna'r cos, Prifeiniad 6, adnod 23, cynnwys cyflog pechod yw marwolaeth. Dyna cyflog pechod, os pechu di, fe ddaw marwolaeth. A dyna beth ddigwyddodd. O ganlyniad i bechod, fe ddaeth marwolaeth. Ac mae Matthew Henry yn ei ddisgrifio pechod fel rhiant marwolaeth. A bod marwolaeth yn epil melltigedig pechod. Dyna'r berthynas rhwng y ddau. Mae pechod yn fam ac yn dad ar farwolaeth. Dyna i chi. Dyna beth yw marwolaeth. Mae yn epil melltigedig. Mae'n afiach. Nawr, nid marwolaeth o reidrwydd yw y peth niweidiol. Os gallwch chi edrych ar un lefel felly.
gan arbennu ei hun i'r credadyn, allwch chi ddweud mae marwolaeth yn beth hyfryd. Modd o adael y byd yma ar gyfer y nefoedd yw marwolaeth. Mae'n fodd o symud i'r man y ceir cwmniaeth gyda'r arglwydd sy'n llawer gwell. Ond hwnna i'r Cristion. Ond un chi'n edrych ar farwolaeth o ran ei hun, mae yna gyswllt na ellir ei wahanu o bechod. Pechod yw achos marwolaeth. Pechod sydd yn achosi'r colin, y boen erchyll yma, pigiad marwol yma. Mae pechod yw achos pob marwolaeth. Nid yn unig y farwolaeth corfforol, dyna rhywbeth i ni gyd yn ymwybodol ohono fe. Dyna beth mae'r byd i gyd yn gwybod amdano fe ac yn ei brofi ac yn ei ddeall. Mae'r byd yn deall marwolaeth corfforol. Mae yna gymaint o wenwyn marwol yma. I ni'n gweld yr farwolaeth hefyd ynghlwm ag farwolaeth ysbrydol a thragwyddol. Dyna beth sydd yn gwneud yr colin yma yn beth mor ofnadw. Mae'r farwolaeth yn un anferth, mae'n farwolaeth corfforol, ysbrydol, tragwyddol. Dyma'r gwenwyn gweitha posib. Allwch chi ddim dychmygu gwenwyn gwaith na hon. Mae'r gwenwyn sydd ynghlwm a marwolaeth yn dod o ganlyniad i bechod. Dwi ddim yn rhywbeth i chwarae gwmpas ag neu rhywbeth i'w danseilio, ei ddilorni, ei anwybyddu. Mae e'n ddifrifol. Mae e i'w ofni. Chi'n bod yn aml, pan chi'n gweld neu'n darllen neu'n clywed am yr athletwyr, yr chwaraeon eithafol. Chi roed wedi clywed am yr chwaraeon eithafol. Pob math o bethau falle, neidio allan o wyren, dwedwch chi, ac hedfan lawr mor isel a chi'n gallu heb parasiwt ac yna mae'r parasiwt yn agor yr aelod olaf. Falle neidio oddi ar clogwyn cyn hedfan lawr ac yna. Falle mae'r rhai'n dod ar pethau ar ei skis arbennig neu'r byrddau sgio yma arbennig a maen nhw'n neidio off ochr mynydd a maen nhw'n hedfan trwy'r awyr ar hwn. Maen nhw'n glanio cantroedfed lawr falle a rhywbeth yn helpu nhw hedfan. Pobl yma sy'n mynd i ddringo fyny mynyddoedd anferth yma ac falle maen nhw'n meddwl oedd hwnna'n ddigon o her, nawr dwi'n mynd i wneud e heb raff. Fe ai fyny heb raff tro nesaf, heb oxygen tro nesaf. Ac maen nhw'n gwthio'r ffin yna, ac maen nhw'n trio meddwl beth allai wneud yn fwy eithafol. Ac bob tro maen nhw'n wneud rhywbeth, un camgymeriad sydd eisiau, ac fe ddaw marwolaeth. A maen nhw'n gwybod hynny. Ac am ryw reswm, mae'r buzz yna, mae'r rhywbeth sydd yn ei cyflyru nhw ymlaen i wneud y chwaraeon yma, ac dyn nhw'n fodlon, ond i bai gewn nhw hwn. Ac dwi wastad yn meddwl, dyn nhw'n gwybod beth yw marwolaeth? Mae bywydau nhw wedi striwio gymaint sy'r y fod, mae meddyliau nhw wedi cael eu llenwi gymaint a phleser neu beth bynnag yw e, dyn nhw ddim yn ei aros i feddwl am beth yw marwolaeth. Fel yr rhai yma sy'n gyrru ar 'yd y Trafford 110 milltir yr awr, ac maen nhw'n cael hwyl, ac maen nhw'n meddwl, drychwch yn y fi'n gyrru 110 milltir yr awr lawr y Trafford. Ac ddim yn meddwl, beth ddaw os ddigwyddydd rhywbeth, a dyn nhw'n poeni am hynny. Beth os na i achosi damwain i rywun arall, ond maen nhw'n cael rhyw bleser. Ond dwi'n meddwl am bethau, dyn nhw erioed wedi stopio meddwl, dwi'n gwneud rhywbeth peryglus fan hyn, rhywbeth sydd yn mynd i o bosib arwain at fy marwolaeth yn gynnar. Weles i rhyw eitem spel yn ôl am rhywun oedd yn hoffi syrffio ar y môr. Mae'n siŵr rhywbeth beth sy'n ni'n dwlu gallu wneud. Mae'n siŵr fod yn wych o beth. Chymod beth, maen nhw'n mynd allan am y tonnau mwyaf. A pan maen nhw'n clywed bod yna rhyw don anferth yn mynd i ddod a rhyw adeg oherwydd y tywydd yn beth bynnag, maen nhw gyd yn tyrru at y man yma. Ac maen nhw fyna troedfeddi lan. Fota mae pa mor uchel yn mynd, ond lan bellach na fi fydd reit lan. Maen nhw ar y to. Ac y rhai, maen nhw wedi dweud, maen nhw wedi mynd lan, a maen nhw wedi cyrraedd na, ond dyn nhw byth yn dod nôl, maen nhw'n boddi. Ond maen nhw'n dweud, mae wedi cael ei ddymuniad, oedd ar ben y don. Ond mae'n marw. Beth oedd e'n neud? Doedd ddim yn sylweddoli beth yw e. Doedd ddim yn sylweddoli, oedd e siwr fod ddim yn sylweddoli beth yw colin angau. Doedd ddim yn sylweddoli'r boen, y pigiad erchyll yma. Ac i'r angredadyn fe ddylse ofni, a sut maen nhw'n gallu mynd o ddydd i ddydd yn gwneud y pethau yma, neu hyd yn oes nad ydyn nhw'n mynd i'r chwaraeon eithafol yma. Dim ond byw, mae byw yn ddigon o risg yn ei hunan, a mae yna ddigon o bethau gellir digwydd o ddydd i ddydd sydd yn achosi ni feddwl, beth os taw heddi fydd y dydd? Dim ond damwain bach rhywun sydd eisiau. Colin angau yw pechod, a grym pechod yw'r gyfraith. Pechod, yn ôl hwn fan hyn, ni'n gweld sydd yn nerthu marwolaeth i frifo dyn. Dyna beth sy'n achosi marwolaeth i frifo, yw pechod.
A beth sydd yn erthu pechod? Wel, yn ôl fan hyn, y gyfraith. Heb y gyfraith, ni fydde trosedd na fydde. Y gyfraith, dwi ddim yn gallu tynnu euogrwydd ein pechod i ffwrdd. Mae yn naturiol i ni, yn dwi i gogwyddo tuag at bechod. Trwy'r amser, y tuedd yn bob un ohono ni i'w wneud yr hyn sydd wedi cael ei wahardd. Ac felly, pan cyhoeddir y gyfraith, naturiol yw ei ni wrthwynebu'r gyfraith. Pam? Oherwydd dyna pa mor nerthol yw pechod. Ac felly y gyfraith sydd yn cyhuddo dyn ac yn pigo'i gydwybod, yn cyhoeddi bod dyn yn eog, y gyfraith sydd yn melltithio dyn ac yn ei gondemnio i farwolaeth. Dyma gallwn ni dystio pob un ohono ni. Mor gwir yw'r geiriau yma. Mae e'n fater difrifol. Dwi ddim yn fater ysgafn. Dwi ddim yn fater i anwybyddu chwaith. Os yw marwolaeth yn beth a'r beth mor erchyll, ond ni ddylen ni fod yn ystyried y peth yn fwy ddifrifol. Wel, yn ail felly, buddugoliaeth Crist, adnod 57, ond i Dduw y byddor diolch. Yr hwn sydd yn rhoddi i ni fuddugoliaeth trwy ein harglwydd Iesu Grist. Chymod beth i'r Cristion? Mae'r fuddugoliaeth wedi ei ennill. Dyna beth mae'n dweud. Mae Crist wedi concro. Mae e wedi ennill y frwydr yn barod. Ni wedi clywed yn barod, nerth pechod yw y gyfraith, ond i ni'n gweld fan hyn, melltith y ddedd, mae wedi ei thynnu'n Galatia 3:3. Crist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddedd. Mae wedi'n prynu ni oddi wrth felltith y ddedd gan ei wneithir yn felltith trosom. Fe ddodd Iesu Grist, fe ddodd mab Duw o'r nef mwyn delio â'r broblem a'r colin yma, a'r pigiad marwol yma. Dyma be ddodd Iesu Grist oedd. Fe welodd mae marwolaeth, mae yna golin erchyll, mae yna bigiad, mae yna wenwyn, mae yna boen, mae yna dristwch. Ond fe ddodd Iesu Grist i ddelio gyda hyn. Mae fe wnaeth hyn trwy cyflawni'r holl gofynion y ddeddf. Ac fe fodlonodd tad yn llwyr. Mae'r tad yn fodlon gyda bywyd Crist. Fe gyflawnodd ddeddf, y gyfraith, pob un rhan o'r gyfraith. Darllenwch yr ysgrythyr, yr Hen Testament a'r Newydd. Darllenwch y ddeddf. Fe gyflawnodd Crist pob agwedd ohoni, pob rhan o'r ddeddf. Edrychwch chi ar y ddeddf ac meddyliwch chi, a wnaeth Iesu Grist cyflawni'r ddeddf honno. Ac fi rhaid i chi ddod at yr ateb, do, fe gyflawnodd bob un rhan. Nid oes un rhan ohoni y fethodd gyflawni. O'r mwyaf i'r lleiaf, o'r mwyaf di nod i'r un mwyaf pwysig. Fe gyflawnodd cyfan, bu fyw bywyd perffaith. Dim un gair, dim un gweithred pechadurus gan Grist. Dyna i chi beth un o'r ffyrdd enillodd fuddugoliaeth. Be fi enillodd fuddugoliaeth. Fel mae Galatiad yn dweud, Crist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddeddf gan ei wneithir yn ei wneithir yn felltith trosom. Mae yna emyn enwog i ni'n ei caid trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn, a diolch byth meddseuon am yr iawn. Dyma sut fydd ar parod Duw ffordd i ni cael gwared ar colin angau y boen. Y beth sydd yn erchyll am bechod am farwolaeth yw pechod sydd yn achosi'r boen, pechod sydd yn achosi'r tristwch a'r ofn. A beth nath Duw? Fe anfonodd ei fab, cael trefn, fe drefnodd ffordd i faddau pechod. Sut? Yn yr iawn, yn yr arglwydd Iesu Grist, yn ei waed a lifodd ar y groes. Mae iachawdwriaeth barod, ble? Yn yr iawn, yn yr Iesu. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Mae wedi cyflawni'r ddeddf yn llwyr. Cyfiawnder yn dweud digon y mae'r tad yn fodlon. Dyma drefnodd yma y tad. Fe cyflawnodd Iesu Grist pob peth yn ei fywyd, pob un gair, pob un gweithred. A mae'n cael ei gyfrif i ni, fel petaw ni wedi cyflawni'r ddeddf. Dyna rhyfeddod yr Efengil yw hyn. Mae Crist
yn rhoi ei gyfiawnder i ni, ac mae e'n edrych fel nawr yng ngolwg y tad wrth fe edrych arno ni yn gwisgo gwisg cyfiawnder Crist, fel petaw ni wedi cyflawni'r ddeddf. Dyw hwnna ddim yn bosib. Dyw ddim yn bosib i ni gyflawni'r ddeddf, ond fe nath Crist ei gyflawni fe yn ein lle ni. Ac fe cyhoedda cyfiawnder Dyw bod Crist wedi gwneud digon, popeth. Allai ddim fod wedi gwneud mwy. A mae'r tad yn dweud, dwi'n fodlon. Mae'n fodlon a'i fab ond mwy trwy ei farwolaeth ef. Tynnwyd ymaith y colin o angau. Trwy tywalliad ei waed cymerodd ein cosb am ein methiant ni. Mae'r Iesu Grist ar y groes yn cael ei ladd. A mae'r broses yna, mae'r weithred yna o Iesu Grist yn marw ar y groes ac yn derbyn digofaint y tad yn cael ei dywallt arno. A pa mae'r gwaed yn llifo yn arwydd o'r marwolaeth yma, fe gymerodd Crist, digwyddodd i Grist ar y groes yn ein lle ni. Mae Crist yn dangos iddo gymryd ein cosb am ein methiant ni. Ac mae'n gwneud yn iawn am ein methiant ni. Dyna be mae'n gwneud ar y groes. Mae Iesu Grist yn gwneud yn iawn am ein methu ni. I'r sawl a ddaw at y groes dan lwyth ei ogrwydd pechod ac yn teimlo colin angau ac yn ofni'r bedd. Yno fe fydd Iesu Grist yn aros amdanyn nhw. Ac mae'n rhoi ei gyfiawnder iddyn nhw. Ac mae'n cynnig golchiad yn ei waed. A chi bod beth trwy'r atgyfodiad, fe ddangosodd Crist ei fod wedi concro'r cyfan, fod wedi concro'r bedd. Pan dath Iesu Grist i fyny'n fyw ar y trydydd dydd, fe ddangosodd ei fod wedi concro'r bedd, ei fod wedi concro Satan, uffern, pechod, mae wedi concro'r cyfan. Fe enillodd fuddugoliaeth yn gyflawn. Dyna be mae'r atgyfodiad yn dweud wrth chi, fod Iesu Grist wedi ennill y fuddugoliaeth yn llwyr. Ac wrth ennill y fuddugoliaeth, be mae wedi wneud? Mae wedi signo'r colin, y pigiad, y gwenwyn allan o angau. Dyna be mae'n wneud. Os ych chi wedi cael eich pigo gan wenyn, y syniad yn ôl pob sôn, ta'n gwybod sut ych chi'n neud ond os ych chi'n gallu signo neu gwasgu y gwenwyn allan, ych chi'n gobeithio fydd y gwenwyn dod allan o'no chi, neu tynnu'r pigiad allan ei hun, ac yna gobeithio na fydd yn brifod gymaint o leia. Ond be mae Iesu Grist yn neud pan dath i'r byd yma, fe gymerodd fe signodd e'r colin, y gwenwyn allan o angau. Fel arfer, os ych chi am fod yn fuddigol mewn unrhyw faes, pinnau yn eich gwaith, eich gyrfa, neu mewn rhyw chwaraeon, os chi eisiau fod yn fuddigol, os chi eisiau ennill, mae angen i chi weithio'n galed yn does. Mae angen i chi ymarfer yn gyson, os ych chi eisiau buddigoliaeth. Ond dyma lle mae'r Efengyl yn wahanol i grefydd Cymru heddi. A mae crefydd Cymru heddiw yn dweud, Cristnogol, yn dweud wrthoch chi, mae rhaid i chi weithio'n galed i ennill y fuddugoliaeth eich hun. Dyma be fydd lot o capeli'n dweud, os ych chi eisiau mynd i'r nefoedd, dyn nhw'n cweit yn dweud hynny chwaith, achos maen nhw'n credu bod pawb yn mynd i'r nefoedd, ond dwi ddim cweit wedi deall y diwynyddiad, achos dwi ddim yn ddiwynyddol gywir. Ond dyma math o beth maen nhw'n dweud, mae eisiau chi fod yn dda. Sa'n wedi ateb beth am y rai drwg, ond chi gorfod bod yn dda. A mae rhaid chi fynd i'r capel, ac os ych chi'n mynd i'r capel, chi'n siŵr o fynd i'r nefoedd. Ac os ych chi'n gwybod yr adnodau, ac os ych chi'n gwybod eich ymynau chi, ac os ych chi'n helpu'ch cymydog chi, chi'n siŵr o fynd i'r nefoedd. Beth yw hwnna? I chi yn ennill y fuddugoliaeth eich hunan. Ond dyw chi ddim yn mynd i wneud chi byth yn mynd i wneud Mae'r safon yr uchel, mae'n angen perfeithrwydd i wneud Allwch chi byth delio â cholin angau. Mae'r pigiad yna yn rhy farwol. Allwch chi byth delio gyda'r peth. Mae'n rhaid i Iesu Grist wneud Mae wedi wneud Mae wedi ennill y fuddugoliaeth ar ein rhan ni. Mae wedi wneud I ni'n gweld yn yr adnod yma, does dim angen I ni wneud dim, ond I Dduw y byddor diolch. Yr hwn sydd yn rhoddi I ni fuddugoliaeth trwy ein harglwydd Iesu Grist. Sy'n rhoi'r fuddugoliaeth. Trwy yr arglwydd Iesu Grist, trwy yr hyn a ddarparodd yn ei fywyd trwy fyw bywyd perffaith, trwy ei farwolaeth yn cymryd y gosb, trwy hyn oll mae Iesu Grist yn ennill y fuddugoliaeth I ni, ac mae yn rhoi I ni yn rhad ac am ddim. Does dim angen I ni wneud na rhoi dim. Dim gweithredoedd, dim crefydd, dim mynychu capel, dim byd. Does dim angen neu dim byd I chi ennill iachawdwriaeth.
mae'r fuddugoliaeth wedi hennill yn barod i chi. Does dim angen i chi gael eich geni i rhyw deulu arbennig. Crist sydd yn gwneud y cyfan. Mae'n darparu'r cyfan i ni, ac y mae yn ei rhoed i ni. Mae wrth ddod at y groes, wrth godi golygon at Grist, wrth weld y gwaed yn llifo, y mae yn rhoed y fuddugoliaeth i ni. Gan fod Crist wedi ennill y fuddugoliaeth ar ein rhan, mae pechod wedi ei faddau. Felly tynnwyd ymaith colin pechod. Dyna'r gwir. Mae pechod wedi faddau. Dyna oedd y broblem yn y lle cyntaf. Mae marwolaeth wedi dod i'r byd o ganlyniad i bechod. Ac fe fydd yn parhau yma tra'r y ddaear. Fe fydd na farwolaeth ac mae yn mynd i fod yn boenus. Ond mae'r colin wedi cael ei dynnu. Gan fod Iesu Grist wedi maddau eich pechod. I'r Cristion. Mae'r pigiad, mae'r gwenwyn wedi mynd. Mae wedi dynnu ffwrdd. Nid oes cosb i wynebu bellach. Nid yw y gyfraith yn mynnu cyfiawnder a chosb ohono ni dim mwy. Pam? Y mae Crist wedi cyflawni'r gyfraith. Y mae Crist wedi cymryd y gosb. Y mae wedi rhoi i berffeithrwydd i ni. Mae wedi'n golchi ni lan trwy ei waed. Mae wedi delio hyn. Di-arfogwyd marwolaeth, os chi eisiau rhoi mewn rhyw eiriau eraill. Di-arfogwyd marwolaeth. Y mae marwolaeth wedi colli arfau ei wenwyn. Y mae wedi mynd. Fel dywed Matthew Henry, mae marwolaeth dal i hisian, ond yw mae'n wir. Mae dal i hisian, fel neidr. Mae dal yn gallu hisian. Os yw'r gwenwyn wedi cael ei thynnu allan o neidr, mae'r neidr dal yn gallu hisian. Ac felly gyda marwolaeth, hyd yn oed i'r Cristion, mae dal yn beth sydd yn frawychus. Mae'n rhywbeth unig. Ac yn gallu bod yn anodd, ond eto i gyd i'r Cristion, mae'r colin wedi cael ei thynnu ffwrdd. Pam? Mae pechod wedi faddau. Ac felly oherwydd hynny, oherwydd bod y gyfraith wedi gyflawni ar ein rhan ni, oherwydd bod ein cyfraith ni wedi faddau, oherwydd bod Crist wedi'n golchi ni lan, mae'r colin wedi mynd. Ac felly ni gallu ymuno gyda'r ymunydd, os gwelir fi bechadur, ryw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu, a newydd fydd yr iaith. Pam? Yn seinio buddugoliaeth, am iachawdwriaeth lawn, heb ofni colli'r frwydr na bore na ffrynhawn. Dyna be fydd y gan, yn seinio'r fuddugoliaeth. Am beth? Am iachawdwriaeth lawn. Mae Iesu Grist wedi ennill y frwydr i ni. Mae wedi concro pechod. Mae wedi concro Satan. Mae wedi concro'r beth. Dyw'r beth ddim a cholin bellach i'r Cristion. Yr hisian. Y peth erchylltra allanol. Ond mae'r gwir boen, y gwir gwenwyn wedi cael ei thynnu ymaill. I'r Cristion. Nid i'r angrydadyn. Mae'n afiach o beth i'r angrydadyn. Ond i'r Cristion y mae Crist wedi delio gyda peth. Dyna pam yn olaf yr achos o ddiolch, ond i Dduw y byddor diolch. Yr hwn sydd yn rhoddi ni y fuddugoliaeth trwy'n harglwydd Iesu Grist. Diolchwch am y fraint eich bod yn y fath safle. Mae'r dydd yn dod pan gallwn ni edrych yn ôl ar farwolaeth. Felly mae yna ddwy ffordd o edrych ar yr adnod yma. Gallu'r edrych ar yr adnod 55 a dweud, o angau, pa le mae dy golyn, o effern, pa le mae dy fuddugoliaeth, nawr ar y ddaear. Ni'n gallu gwneud nawr. Bod yr angau yn hisian. Bod dal yn rhywbeth i ni ddim wedi brofio'r blaen. Mae dal yn rhywbeth ofnadw, mae rhywbeth i ni fod yn ddifrifol amdano, ond i ni'n gallu dweud nawr, ac os i ni'n rodio'n agos i'r arglwydd a'n llygad arno ef, fe allan ni ddweud am mwy o hyder. O angau, pa le mae dy golyn? Ac o effen, pa le mae dy fuddugoliaeth? A ni'n gallu dweud nawr, mae Crist wedi ennill y fuddugoliaeth, ac mae wedi concro'r beth, ac mae wedi tynnu'r colin i ffwrdd. Dydw i ddim yn ofni fe bellach o ran i ble dwi'n mynd i fynd i dragwyddoldeb. Mae Crist wedi ennill fy iachawdwriaeth, ac fe fyddai'n mynd i'r nefoedd. Ond hefyd fe ddaw dydd, pan y byddwn ni ochr tu draw i'r afon, ac y byddwn ni tu hwnt i grafangau marwolaeth. Ac fe fyddwn ni'n gweld y dydd pan na fydd marwolaeth mwyach. Ac fe fyddwn ni'n gallu dweud wedyn ni, ac bydd ychydig bach yn wahanol pryd hynny, achos fe ni'n gallu wedyn dweud, o angau, pa le mae dy golyn di nawr? Mae wedi mynd yn llwyr nawr.
Ar ôl yr holl fuddugoliaethau ti di gael ar y ddeir, yr holl farwolaethau, y miliynau a'r filiynau, yr wyt ti wedi llwyddo dod â bywydau i ben ac wedi dod ar fath golyn, ar fath bugiad, ar fath erchyllta, cenedlaethau ar ôl cenedlaethau o bobl yn marw. Dim un wedi ysgoi'r peth, ond fe ddaw dydd y byddwn ni'n gallu dweud pryd hynny hefyd. O angau pa le mae dy golyn, o effern pa le mae dy fuddugoliaeth. Fe ddaw y dydd hynny pan y concrwyd yn llwyr. Fe fydd marwolaeth wedi goncro unwaith am byth. Ond gall y Cristion edrych nawr a dweud bod y colyn nawr wedi mynd hefyd. Ac fe ellir dweud fod Crist wedi delio â'n pechod ni. Gai ofyn i chi, ydy Crist wedi delio a'ch pechod chi? Achos os nad yw e, os nad yw Crist wedi delio a'ch pechod chi, os nad ydych chi wedi edifarhau ac wedi dod at y groes a derbyn maddeuant a golchiad, a'ch bod chi wedi'ch cyffesu'ch pechod ger i fron, ac ei fod wrth ddod at y groes wedi rhoi rhodd i chi o ffydd i gredu fod wedi maddau chi eich pechod. Os nad ydych pechod wedi delio ag yna mae'r colyn dal yna, mae'r pigiad dal yna. A fydd na fyddi. Fe fydd yr ofn ac fe fydd y boen o'r peth yn erchyll, ac pan ddaw y dydd, o dyna i chi golyn, dyna i chi wenwyn. Ond i'r Cristion yma yn gallu dweud, o angau, pa le mae dy golyn, o effern, pa le mae dy fuddugoliaeth. Y mae Crist wedi ennill y fuddugoliaeth ar fy rhannu, mae wedi darparu'r cyfan, ac wedyn fyddwn ni'n gallu ymuno gyda'r emynydd yn yr diwedd yr emyn, yn nawr hen deulu'r gollfarn llawen hawn. Mae'n cymorth ar un cadarn llawen hawn. Mae galwad heddiw ato, a bythol fywyd ynddo, ni chollir neb a gredo llawen hawn, gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. Felly ydyn ni'n llawenhau. I ni'n gallu dweud diolch i Dduw ei fod wedi darparu ffordd i achodwriaeth ar ein rhan. Ydyn ni'n gallu ymuno gyda'r emynydd yn dweud llawen hawn. Ydyn ni'n gallu dweud mae'n cymorth ar un cadarn. Dyna lle mae fe help yn dod ar Grist ei hun. Ydyn ni'n gwybod ni chollir neb a gredo, ac i ni'n llawenhau oherwydd hynny, ac ydyn ni yn llwyr ymroddi iddo. Gobeithio wrth i ni edrych ar yr hyn a wnaeth Crist drosto, byddwn ni'n byw bywydau o ddiolchgarwch, ond i Dduw y byddor diolch, yr hwn sydd yn rhoddi i ni fuddugoliaeth trwy ein harglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y fuddugoliaeth sydd gennym yng Nghrist Iesu. Ni'n diolch ein bod yn gallu edrych ar angau, ac yn gallu edrych ar y bedd, ac yn gallu edrych ar uffer, ac yn gwybod fod Crist wedi delio ar cyfan, a'i fod wedi maddau ein pechod. O Dduw, i ni yn gweddio y byddi di'n arwen llawer tuag at y groes hyd yn oed heddiw, ac y bydd na lawer yn derbyn o'r maddeuant sydd i'w gael, trwy ddod yn edifeiriol at i'r arglwydd Iesu Grist. Trigger ha felly wrthym, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. 297. Gadewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 297. 297, caid trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. 297, gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.